Siddi paling pokok sitongenna tu okko waramparangnge. Ko bola makko ijamae, tahitungngi pengeluaranta secara total. Jadi, tahitungngi siaga biayana, nappa tapassu 2,5%. Cicemmi. Iya ko bola ibangun makkoe, laihitungngi total pengeluaran. Iya ko de tissengngi makkeda siaga je ro totalna, tagandai bawanni hargana bolata, makkeda iya ko balu iya bola sekitar sekoe. Nappa tapassu 2,5%. Iyanaro sakka'na. Makkeda ko engka bola mangolo lotang, menghadap ke selatan, Zulhijjah dan Zulqa'dah, monroi tama, iyaro uleng monroi tama. Iya ko mangolo lotangngi bolae, tamaiwi uleng Zulhijjah atau Zulqa'dah. Magai, insya Allah korangnge na pappada tu tau mampi e bembe. Pada tu tau mampi'e saping, iya ko de nakkatenni tuluna, teddettu sapinna, teddettu bembe'e. De napada tu bahasa Indonesiae, makkeda iya natamacca namabbaca, namo de nengka taruntu oki 50 taung nappaki mitai, macca moi bacai pemeng. Iya ko korang, pattellu taummi de tabacai, teddeng. Kalapa. Nasaba iya korangnge barakka, tedde sendiri. Ah, iya. Jadi, angajiki namo mani sitengnga lampami sesso. Ko puraki massempajang subuh, alaki korang, Bu. Namo dua barisi mi, tellu barisi mi tabaca. Aja takkeda cedde ladde, de, daripada de gaga. Supaya de' to nateddeng iyaro bacata. Yang kedua, de' to nabuta matae. Iyatu ko korang, engka tu barakka'na. Jadi, iyaro korangnge ko pura ibaca, illau doangengngi untuk barakka lino akhera. Jaji aja tatutui jo korangnge, illau doangngi jolo. Ko puraki mangaji, namo siddimi aya, aja tatutui, tillau doangngi. E Puang, iya aya ubacae tapancaji barakka yokko lino, tapancaji syafaat yokko esso ri monri. Nappa tatutu. Karena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama, alena tomalebbita, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, dan terkhusus Sahibul Bait dan Ibu Hajah Siti Khadijah. Alhamdulillah, pertama, melo addampenga maraja Bapak Ibu sekalian karena menunggu sekitar 1 jam, karena saya minta kemarin itu jam 9. Tapi pesawat agak delay di Surabaya, jadi saya tidak bisa dapat. Kemudian yang kedua, sebenarnya salah jadwal. Mestinya jadwalnya sebentar malam. Kalau yang saya dihubungi itu mengatakan tanggal 21 malam. Jadi makanya saya jadwalkan nanti malam. Jadi saya bilang ada waktu istirahat. Tapi ternyata tadi malam. Gitu. Iya, jadi salah. Makanya biasa itu saya tidak mau kalau ada orang yang perantara. Mestinya langsung ke yang pelaksana acara supaya saya bisa tahu langsung. Kada ko pake ki pengurus, saya sudah beberapa kali salah gara-gara begitu. Karena biasa istilah Senin malam dan malam Senin. Nah, itu kadang di situ keliru. Ko makkedai Senin malam berarti malam Salasa. Yakko makkeda malam Senin, ya hari Ahad malam. Jadi itu anunya, kadang di situ keliru. Makanya biasa langsung yang pemilik acara yang saya anukan. Kemudian ini dua acara ya, syukuran pindah rumah dan aga senna? Mappanre temma. Iya, alhamdulillah. Maki, pertama saya anukan dulu yang pindah rumah. Ciddi paling pokok sitongenna tu okko waramparangnge. Ko bola makko ijamae, tahitungngi pengeluaranta secara total. Jadi, tahitungngi siaga biayana, nappa tapassu 2,5%. Cicemmi, de' tona tau-tau tu. Jadi, hanya sekali seumuran rumah. Jadi, kang iyako bola BTN icicil, leppe'pi nappa ipassu sekke'na. Iyami ko to melo melli bola, ipassui jolo sekke'na nappa yelliang bola. Iyako bola ibangun makkoe, laihitungngi total pengeluaran. Iyako de' tissengngi makkeda siaga je ro totalna, tagandra bawanni hargana bolata, makkeda iyako balu iya bola sekitar sekoe. Nappa tapassu 2,5%. Iyanaro sekke'na. Selamanya de' tona na tau pema de' na nipassu. Iya, jadi de' na gaga sekke'na sampai selamanya. Ko bola. Iyami ko waramparang, di okko bangnge ulaweng melebihi, bukan perhiasan, melebihi 85 gram emas, atau duppaki ase 653 kilo, tettai nakenna sekke'. Iya, iyako ase tu 653 kilo, massuni 5%. Tapi beressipi, mapaccippi. Iyako mal waramparang, senilai 85 gram emas. Jaji tania ulaweng, nilainnami ulawengnge 85 gram. Jadi iyako 1 juta ulawengnge misalna, berarti 85 juta ditappunnai, nagenna sitaung, massui sekke'na 2,5%. Jadi magampang tu rekeng. Iyako ulaweng tapake namo 1 kilo de' toga sekke'na. Iyako tapake mui sesso, iyami ko tataro ko bola mepi lao bottingnge tapake, nakenna tu sekke'. Nasaba mettai de' na nipake na iya ipakena. Nah, iyami ko ipake esso-esso de' nakenna sekke'. Jaji engka kamma tau mabbulaweng ko Penrange, 1 kilo ulawenna toli natottong esso-esso, de' nakenna sekke' tu. Namo ko 1 kilo. De', jakamma sitengnga kilo rantena, sitengnga kilo pottona. Kan begitu. Jadi tidak kena, tapi kapan mettangi tataroe atau niat tatelli ulawengnge makkeda meloka matu balu ko masoli ulawengnge, berarti aset namanya. Tania perhiasan. Walaupun bentuknya perhiasan. Makkiro. Itu paham Ibu di? Apa ibu itu Pak Desa mega ulawenna ya rone de' to gaga. Jadi itu penting saya sampaikan. Jadi kan, ulawengnge makkokkoe sekitar 1,8 ya, 1,6. 1,6, iya, 1,6 ulawengnge makkokkoe, ulaweng dua-dua, 24, iya, 1,6, iya. Ada yang tembus 1,8, yang antam itu. Bahkan ada yang tembus 2 juta. Jadi, iya, ulawetta perhiasatta idi kan ulaweng 24 mi, 24 karat. Iya, jadi itu yang zakat, jadi tau ya, isakana. Nah, iya, ro. Ya. Tiap tahun. Ya, ko ulaweng tiap tahun. Iya, kecuali de' nagenna 85 gara, 80 gara, de' nakenna sekke'. Iya, de' nakenna sekke' ko 80 kilo. Anu, apa 80 garang? Iya mi ko 85 garang, nakenna sekke'. Iya ko ciaki maka menja sekke' magampang. Iya ko 85 ulawetta, iya na macawe na sitau balu si 3 garang. De' sinagenna, laba pasi nappa siki melli. Iya tau make tu de' nitunu ko suri monri, patama mi ko darongnge nappa itunu darongnge. Iya, toh? Jadi, tapi yang paling pokok itu sebenarnya nasaba to Penrange kami ga paggalung, yang paling pokok itu adalah zakat pertanian. Tapakanjaki lalo. Apa zakat pertanian de' nabbilang tau tu, mabbilang panen. Iya ko katelluki panen, akkatellui waja sitaung. Iya ko kaduaki panen, akkaduai waja sitaung. Jadi standar minimalnya itu 652,8 dibulatkan menjadi 653 kilogram. Jadi, nagenna na 606 pikulu sitengnga, nakennani 5%. Nah, iya. Tapi massu maneng pi, Bu. Iya ko mapparuma galu pi, nala pi tawana parumae. Iya, jadi pokoknya bersihnya nappa ipassu. Iya ko bola makkoe, tausahakangngi tapassui jo sekke'na, nappa tonroi. Insya Allah de nanre api tu. Iya motu kuncinna. Iya, iya mi ko de namakanja sekke'na tu, ko nutu namaderri makasolang apie. Nasaba iya tu sekke'e carepa, roppomi. Jaji paccingi bolata, makanya ko makkedaki ipassui sekke'na ipaccingi, iya ko engka gaga ilegga namapaccing berarti roppo iya tu ileggae. Makanya makkeda itu zakat sebenarnya sampah. Jaji iya tu bolae namo maga bateta paccingiwi, ipelni, ibissaini magani, tapi ko de nassu sekke'na tuli macarepa mo itu. Iyanatu namaderri nanre api bolana tauwe padahal mapaccing. Engka to tu bola, de je engka manenni roppoe, engkani daung-daung yase, engkani agae, de nanre api, magai nasaba mapaccingi. Na iya tu apie de nanre narekko de anu macarepa. Iya. Makanya Nabi Ibrahim iya tu itunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api, nasaba tuli nassidekkang anrena nappa nanre. Iyanatu nala sima tomatoatta riolo, makkeda iyako meko manre, panre jo cokimmu. Lengi jo nanre cokie nappa ko manre, iyanaro passidekkamu. Supaya magai, salama itekko tu bolae, nonroi bolana. Karena itu passidekkae sitongenna lokko olokoloe passidekka mato. Itu ilmunya orang tua dulu. Engka to tu biasa paddissengenna ko elei, mappassolo wae okko pacciri-ciringnge. Biasa napajala dinamoe nasolo wae, napinungi manu'e sibawa bere-bere, passidekka to iyatu. Iya, padeka sigaga di nasidekkang, olokoloe mi nasidekkai. Iyanatu tau tuli lo doangeng. Iya nengka tau makkuatu, malomo tu ko meloi mate. Iya. Pa makanja tu tau mabessa e, Bu, laipoji maneng. Tau sekke pojiwi, tau mabessa pojiwi. Tapi iyako tau sekke de sisa gaga pojiwi. Iya. Pa namo tau sekke caca toi. Iya. Ya jaja lalo tau masekke. Nappa niko tau mabessa tu mate terri tauwe. Takkajanna we labai kasi tau kanjae. Iyo poko tau sekke mate sikabbi mi te. Bettuanna, labe'ni. Kuami tu, de gaga terri. Jaji abessaki, aja tamasekke. Utamanya mabbali bola. 40 tu bali bolata lo atau 40 lo abio, 40 lo yolo, 40 lo monri, riaseng bali bola. Iya, 40 bola lokko ro. Iya, lokko bali bola tamaneng iyaro. Iya. Makanya ko engka gaga inasu nengka massu baunna, nimmaui bali bolata na macinna manre na de tabawangi, madosaki tu. Iya. Idi tu mannasue madosa, tannia bali bolata, aja takkada iyaro inga na benya. De, nasaba iyaro baue angingnge bawai. Makanya idi mannasue salah. Ka makkiro, makanya tu nakkeda Nabitta, ketika tetanggamu mencium wangian bau masakan dan kau tidak membawakan, sebenarnya itu su'ul adab. Iya, jadi ko engka, apalagi ko mabbette lasunai, nengka tau matareng itu nah. Weh, are sigana nasu bali bola, padahal kaju lare mi aro naki buana. Iya, jadi makkiro. Tapi iya memang to tu kanja nako to mabessa, mabela tu abalae, mabela lasae. Iya nengka tau magala silele bali bolana, de tu nakenna mani lasa. Iyantu ampai ko engka gaga nabawangngi tebu tetta malunra, iya ko idi makkibuai de napada. Iya. Iya ko massanggaraki lo, bettuanna uluarana na je tu loka isanggara mabiasa mo. Iya te pucci loka mi nabawangngi sanggara cekke ina maka kanja yanre magai. Nasaba purani nillau doangeng malaika. Pamakkeda tu Nabitta, iya ko engka aga-aga muantara untuk passidekka, dalam perjalanan itu didoakan para malaikat. Iyanatu yaseng barakka. Iya. Jadi, opo makkokko atae masekke ni, apa engka na gulukas okko bolana. Iya. Iya, opo biasa ka ko engka gaga nalli, nasa masola bangi tu, ko de niale bali bolae. Melli bale baulu tellu, nanasuni, nalenni bali bolana. Iyopo makkokko tamai gulukas e dua, nanasui ciddi, macella matanna mancaji esa balewe lala de nipassu. Makkoto ko mabbeppai, nasa makanja yanre ko macekkei, mabburunggui nasa, oi, kanja pati yanre ko macekke, de katabana bali bolana. Jadi ko meki mita nenena tau sekke, nengka tau dua gulukas okko bolana, datunna tau sekke iyatu. De to gaga ko bue. Enggak, Ji. Jadi itu sebenarnya kuncinya. Jadi mabessaki silele ko bali bolata. Aja tasisala-sala bali bolata. Pak memang bali bola ini tu maderri sisala. Bali bolae mi. Magi wakkada bali bolae maderri sisala, nasaba iyamiro meki bergaul. Tapi iyamitu passalamaki engkana musibah. Aja na gara-gara pemilihan anggota dewan, pemilihan bupati, tasisala bali bolata aja. Dan sukkuruki ko nalejai Pak Bupati bolata cica 5 taung. Iya. Na aja na iyaro pasisalaki gara-gara Pak Bupati todo, gara-gara presiden todo, na de to nangka napujai bolata na bettuanna, iya, itu penting. Pada mabbali bola, aja na iya mabbali bolata sogi e tuli talaui, aja. Makkeda pajaba bali bolata sogi aja mo. Iya, mo iya tu bali bolata tu maladai kasiasi mariawa kehidupanna. Iya tu malada tanu, nasaba iya ko matei matu, iya motu dioki. Iya motu kerengngi kalebbong, apa depa gaga tau runtu mate pa alena bawi alena sendiri loki buru de gaga. Tetta la yule. Na de to nangka uruntu anggota dewan mabbule tau mate. De nangka uruntu, de to nangka uruntu anggota dewan makke kalebbong. Iya maneng motin ambo upa. Iya anu ko mai iya motu. Jadi aja mota ladda itanu tau kasesie, nasaba alena motu patu parutusuki matu ko engka na sussa. Iya, iya tu tau sogi e mabela moi lao. Iya, engka mi ko tuttuda tuli takkajanna maccurita politik. Engka ni tau kasese kasi silada make kuburu maka pella. Iya tu jadi aja na maladda, iyana tu ampai ako mappabotting ite pada ko engka acara makkoe. Aja na takkibua, aga senne onrong tamu VIP aja na. Aja ni pakaraja ladda iyaro te karena jabatanna, karena aganna, ndak usah. Nasaba de to risseng tu matu kega na nonroi barakka pole ri Puang Allah Taala. Muliakan semua tapasitudangenni makko makanja. Pa engka jana, misalnya pada Pak Desa, pasti engka sibanna wettunna SD, de nancaji kepala desa, siassikolanna, iya ko takko siruntui nasibawa tama. Pekkoni, Pak Desa iti lokko ronro VIP e, engkani ro lalo kasi nasa to memang cocok de to na cocok. Kenro di monro, ko meni ro sunna, majani nyawana, na pada-pada manamui tamutta. Itu penting saya wasiatkan. Pak mega makkokko to ko to makkibua acara engka yaseng VIP, ndak usah. Nabi tidak mengajarkan itu. Yang diajarkan Rasulullah memuliakan semua tamu tanpa melihat siapa orangnya. Ah, itu. Jadi penting usampaikan iya, nasaba mega ni wita makkokkoe, mammula leleang. Ya. Satu. Oh, mabelai kapang. Iya. Sinyalna mabela. Salah tiko lette ka lokoro. Oko bawa. Jadi, kemudian, upasangi sahibul bait. De to pa nengka tonroi bolata matinro. Purani. Oh, purani. 3 tahun sudah ya, cuma syukuranna mi ya. Sitongenna tu engka ko kitta e uruntu, napake tau matoa riolo nala lontara, padahal sebenarnya bukan lontara. Itu ilmu hikmah. Engka dua tellu. Jadi kade ka selesai ni. Engka memang to tu, namu iyaro tau matoa riolo napake to, makkada iya uleng siaga, mangolo kegai bola. Napake iya tu. Misalna makkeda ko engka bola mangolo lotang, menghadap ke selatan, Zulhijjah dan Zulkabah, monroi tama, iyaro uleng monroi tama. Iko mangolo lotangngi bolae, tamaiwi uleng Zulhijjah atau Zulkabah. Magai, insya Allah de natamai panga iya tu bola, musibah de nanre api tu. Nah, ko mangolo makkiro jadi engka ulenna. Iyo, Bu, iya kang, tamani aja napaui. Ka purani tatamai. Jadi itu ada memang. Ada. Bahkan hari-hari itu biasa ro napake tauwe, de iya upake. Tapi saya tidak salahkan. Ka biasa ro napake tomatoae makkeda, "Oh, esso akkoe makanja tette seko tonno galungnge." Ko to melo lo massappa dalle tette seko makanjae. Saya tidak salahkan, tapi saya selalu perhatikan, kok ada tulisan Arab pegon. Berarti iya gagaewe tania tau biasa makkibuai. Nasaba iya ko tau biasa mi makkibuai, palingan oki lontara mi. Tapi kenapa ada tulisan Arab pegon di penjelasannya? Berarti iya gagaewe ulama, dan saya temukan ada di beberapa kitab itu. Makanya ka, oh, ternyata memang betul. Termasuk no lattu akad nikah, tette sekoe ko sokku, engka pake iya tu. Tapi itu jangan mengatakan selain itu jelek, tidak. Pada memang kada ko meki melli oto, meki melli motor, meki melli kendaraan, beli hari Senin. Esso Sining telli, nasaba esso Sining ni pattentu dalle. Engka to tu kelebihanna. Iya nengka kendaraan yelli esso Sining, de napanrasa-rasaki. Okko pi yolona bengkele tu nammogo, lettu pi bolae tu nappa mapeca banna. Makkoto tu, maderri tu lettu pi we mapeca je pe banna oto. Iya ko de telli Siningngi makkai to panrita kearego ko tu lalengngi matu napanrasa-rasa. Jadi engka, iya tosi ko anana melo idaftar ko sikolae, esso Salasa nassuroangngi, tenna esso Sining. Magi na Salasa? Nasaba ilmu diciptakan pada hari Salasa. Esso Salasa diciptakan paddissengengnge. Na iya ko tau massikola, tau melo mattuntu paddissengeng. Bettuanganna patamai ri esso engkana ipancaji paddissengengnge. Nah, makkiro. Jadi makanya rata-rata ulama yang punya ilmu laduni itu diwafatkan di hari Selasa. Nah, jadi engka maneng anunna tu jadi ulama kita itu. Pada ko to melo mappammula bangunang, meki peletakan batu pertama, maka itu panrita, mulai hari Rabu, yang penting bukan Rabu terakhir. Iya, ajana Rabu paccappureng di bulan itu. Pokoknya yang penting Arabai, selesai iya tu, insya Allah. Bettuanganna dena terhambat iya tu pembangunanna. Ko mulai hari Rabu. Jadi ada semua itu. Tapi aja no bahas maneng, makkedasi matu, Pak Guru si sanro-sanro selesai. Padahal bukan itu. Nah, iya. Jadi, iya, jadi sebenarnya kan ulama kita dari dulu itu sudah menjelaskan kaidah-kaidahnya. Jadi saya tidak salah lagi. Jadi maka manemmo essoe, degaga esso maja. Engkami makanja yonroi pada makkeda, makanja matu, makanja matu iya. Iya ko meko lebih makanja iya mulai. Nah, begitu. Cuma kadang idi ko makkedaki makanja berarti makkedani iyaro selain itu maja. Sebenarnya tidak. Tidak ada hari yang jelek. Degaga. Iya, degaga. So pada mui otoe makkeda oto aga makanja, engka Avanza, engka Fortuner, makkeda oto me makanja sedding. Iyanaro. Jadi aja ta makkeda maja iya de, masing-masing ada keistimewaannya. Iyanaro na napake tau panrita. Jadi sebenarnya itu kuncinya. Makanya ada ulama itu mengambil yang paling sederhana. De nabbilang esso. Aga akkeda banni, sappa banni esso jajiangemmu, na iya mola. Nasaba pasti dalle loppomi iyatu mujaji okko lino. Iyanatu makanja, makanya ada pake itu hari apa dia lahir, esso aga jajiangenna, iya toro napake botting, esso aga jajiangenna, ero napake mappammula usaha. Itu bagus, nasaba magi makkeda, de na mungkin jaji ka ko tania dalle loppo, berarti iya toro esso dalle ku iya. Iyanatu napake. Jadi begitu, jadi paling magampang ni ero. Iyami ko de to tisseng esso jajiangetta, sabbarani. Bangka tu tau gurunna mi ko wettunna SD, malengi tanggala. Akkeda tanggala sia jaji naseng de rissengi wettunna engka Balanda. Iya, akkeda wettunna engka Balanda, nalenni tanggala, oh, tau seko, nengka Balanda. Karena begitu, tapi kalau anak belakangan kan sudah ada. Nah, jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi ero paddissengengnge aja mono teppa dipasala kongka. Apa iya, saya belajar begitu, Pak. Tidak langsung menyalahkan. Kongka biasa napodang, engka tama kossa se, taddampengika, depa udapi ya itu. Depa nengka uruntu'i. De wakkeda salai, aja kamma matu uruntu'i na cocok, pekkoni carana. Meka rewa podangi de to sakada kenri lao. Iya, poko makkedaka, de wissengi selesai ini. Kan makkiro, yo poko memang diketahui, oh, ini dalilnya. Jadi itu penting. Makanya pada itu ko tamaki bolae, iyatu tomatoatta riolo nalarang ladde, tellu nalarang. Nomoro siddi, aja mupasilempui babatta mai sibawa babanna bolamu. Iya, jadi misalnya babanna pintunna bola koro, ko tiro pintu tamae, pasisellai, magai, makkuye. Iya nengka oto. Nomoro siddi to. Iya nengka oto de nakkanre, na langsung tama bolata. De, ya makkiro. Kemudian yang kedua, iyaro jingnge. Iyatu jingnge lalengnge matonola. Na iyaro jingnge ko nolai lalengnge mappasiterru tu tama bolae. Iyanatu nakkeda kongka bola siterru babang tamae sibawa laleng temenre bolae pintunna bolae, magampang nakenna lasa. Nasaba iyatu jingnge memang bawai lasae. Makanya pasisellai. Iya. Jadi, yang penting de' nasilempu siseng. Engka to tu sitellu sitinro, babak tamana, lana, kemudian pintuna kamarana. Wah, itu jadi masalah. Sitongenna iyanatu, iya matotu naseng te tusu sate. Degaga dallelena tu tusu sate, degaga. Cuma komi haddes makkeda iyaro jingnge melewati jalur itu. Iya ko engka jikka massiterruni. Makanya yalengngi aga-aga sisella supaya de' nalangsung. Makaleleang aga, Pak, Bu, iya ko sisambung na takko tabbukka tangae, tabbukka kamara'e, isaliwami teccelleni taki matterru tama. Eka makkiro, jadi banyak sebenarnya hikmahnya. Kemudian yang kedua, usahakangi kang makkuje, manuki idi'na, macapaki. Nasaba iyaro kamara'e engka na WC ilaleng. Rata-rata ka bola batue makkoro to, iya ko bola aju ka de to. Iya, jadi kadang iya kamara'e engka na WC ilaleng. Ka iyaro WC we onro jing. Iya ko to tama aga ibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Jaji iyaro jingnge lari massu. Kenri lo, eloki kamara'e. Iya kan gitu. Jadi kan gitu. Mega kan banyak rumah begitu. Jadi, tabai WC-na iyaro nabaca. Massu pole WC, oki kamara'e monro. Itu kare. Iya, makanya mega tau de' name matanna pappeneddinna monro bolana. Nasani bali bolana lasai. Laloni bali bolana massemme nasai more-more memang ije onna, iyanaro kapang nabaca tau malasati. Tuh, ya, jadi upasang ya. Makkuami tu. Nasaba tidak ada penyakit menular. Degaga lasa lette silele nasa nabitta kecuali jin yang memindahkan. Iyanatu ampai doa tolak penyakit itu sebenarnya doa tolak jin. Kemudian, iyana penting, paddoangenna. Iya ko tamaki bolata, tabacai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Yang kedua, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tapasisumpung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu kan ayat, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko engka ko tamai di bolamu, bere sellengi alemu. Iya, jadi baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya iyaro malaeka pammasewe monro bolae, iyaro jingnge massui. Iya tosi tu ko makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," tattutui pintunna jingnge, supaya iyaro jingnge maccio ko tollo jokka, laoki pasae engka ji pacciori, poleki galungnge, poleki dara engka ji tu maccio, iya ko ibaca bere, iteppui bere sellengnge tu, tattutu, deni te lalengnge tama. Iya tona tu ampai, iya ko purai assara tette-tette 5, tatutu'ni jendelata, tatutu'i pintutta. Aja tabukkai. Nasaba onronna jingnge massu, iyanatu ampai ko melo ilabu matanna essoe, massu jingnge ko tu. Makkedai Nabitta, "Suro manengngi anak-anakmu tama bolae, nappa mututu pintue, tututui jendela dengan menyebut nama Allah." Iya, jadi teppu asenna Puang Allah Ta'ala, itu makkedani, "Bismillahirrahmanirrahim." Iya tu iteppuni asenna Puang Allah Ta'ala. Engka to makkeda baca ayat kursi. Cocok ni ko tellu mi jendela. Iya ko 40 jendela mi tutu na ayat kursi mi baca de, nana selesai lettu issa. Iya kan, makkiro. Jadi cukup menyebut bismillahirrahmanirrahim. Jadi aja tabiarkan kita buka bolata. Iya. Tapi makanja matotu bolae ko mangolo timorengngi. Seperti ini bagus. Nasaba iya ko ibukkai na pas mubba matanna essoe, di situ kita kadang berdoa. Iya, illau doangngi supaya nasempoyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Pa itu pintunna bola aja na matengnga ibukka ko elei. Iya, masija ibukka. Itu supaya mendapatkan rahmat. Iya. Apalagi ko tu pole massempajang subuh, engka tu biasa hawa, Bu. Engka tu biasa hawa macekke. Iso makkoi macekke mantap. Kayak tembus di tulang itu. Iyanaro hawa yang disebut hawa di waktu subuh. Pabbura ladde iyatu. Jadi, ako poleki massempajang subuh, taiso iyaro takko runtu iyaro angingnge mabberru macekke, kemudian dihisap, tabacangi salawat nappa tillau mancaji pabbura, insyaallah. Itu obat. Tidak robek ji, Pak. De'na lobek. Makanja anunna. Cuma jangkauannya yang jauh. Iya. Kemudian, jadi iyaro maneng tabaca to. Kemudian, engka tu sitonganna makkeda, iyako bunga ionroi bolae matinro, ibacai Suratul Baqarah. Siddi surah. Ibagei, benewe malai siddi geso, lakkaiye malai siddi geso, ko engka ana'ta satu juz. Ya gitu. Jadi ibacai Suratul Baqarah, ipalettu'i. Aga gunana? Supaya de' naonroi ji bolae. Itu sitonganna kuncinna. Jadi, itu yang paling pokok itu supaya jin tidak tinggal. Tapi pertama, de' toni petemmaka Korang. Cuma iyaro tomatoatta riolo, nasaba tau panrita paggurui, ulama, napodangngi makkeda, iyako lette bola baru ko, jiko. Mabbarasanji to, melli oto baru mabbarasanji, manre ase baru mabbarasanji, pura mappabotting mabbarasanji, mahakekai mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Mega tu tau makkeda de'ga dalelena. Tau de' nabbaca iyatu, tau mabbaca haddesa'mi tapi de' na. Satu. Jaji de' napahangi haddesa'e, nabacami. Makkedai Nabitta, haddesa iya Bukhari Muslim. De' nasukku teppe'na siddie selleng, de'pa nasukku teppe'na siddie selleng, berarti kurang mopi teppe'na. Narekko de' naiyase'i pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Karena haddesa iyaro. Aga maknana iya haddesae? Makkeda de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' naiyase'i pappojinna lokko ria naseng Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyana napahami tau panritaewe makkeda iyaro bolae dalle. Aja' kamma lebbi mupojiwi bolamu naiya Nabitta. Pekko cara buktikangi? Abbarasanjiko jolo nappa monroi. Apa iyaro barasanjie salawa sibawa kissana Nabitta. Iyako mabbarasanjiko berarti mupannessani makkeda, lebbi yasei pappojimu lokko Nabitta daripada bolamu. Iya makkotoro ko mappabbottingngi, essoe tudang botting mabbarasanji tu jokko wenniwi. Magai, aja' kamma mugessai bainemu, nayasei pappojimu lokko bainemu daripada lokko Nabitta. Jadi makitu, jadi semua diawali dengan barasanji itu, melli oto baru. Nasuro Pu Imang menre okko otoe mabbarasanji, Imang malampe, oto pance, malkole. De' namelo kada yaseki Pu Imang, okko keti yase mabbarasanji, okko ti yase mabbaca doang, magai. Dia takut aja' kamma yasei pappojinna lokko otona daripada lokko Nabitta. Jadi dia buktikan dengan pertama membaca salawat kepada Nabi, dengan membaca barasanji. Makkiro, jadi tapahangi bua, pa mega to tappa mappaharang, de' nappui. Nah, padahal iyaro jama-jamangnge, tau panrita, iyo pute makkokkoe mabbaca haddesa'mi, makkeda bammi, de' namasukku teppa'na siddie selleng ko de' nayase pappojinna lokko Nabitta, napahang bammi makkoro. Tapi bagaimana mengaplikasikan itu? Pekko care paddupa iyaro, makkeda yasei pappojikku lokko Nabitta daripada lokko laingnge. Makkeda to panrita care paddupai, assalawa'ko jolo ko meko monroi bolamu. Nasalawa paling sukkue barasanji, nasaba ibaca sejarahna Nabitta. Kan makkiro. Jaji de' nabida iyatu, de' naharang, engka kamma tau penra paharang, kasuro melo siruntu iya. Lo papahangiwi. Jadi ini kadangkala, Pak. Jadi makkuami tu pahanna tau panrita, tapi aja tahukumi iyaro barasanjie makkeda madosai ko de' nabbarasanji, de'. Barakka'na mi onrongnge maladde ibutuhkan. Iya. Jadi sitongenna itu pokok. Kemudian, tonroi massempajang bolata, tonroi ti mangaji. Makkeda tu Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru lamo. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wassalah." Iyaro sahaba'na Nabitta biasa, Bu, okko mani masigi. Jadi, okko manengngi masigie massempajang. Sempajang parellunna okko masigie, sempajang sunna'na okko masigie. Okko maneng masigie. De'ga najama okko bolana. Laitegur okko Nabitta. Aja mupancajiki buru longi bolamu. Onroiwi mangaji, onroiwi massempajang. Jadi iyaro sempajang sunnae bawa rewe lao bolae, sempajang parellu okko masigi'e. Inatu nakkeda tau panrita, masaro lebbi narekko sempajang sunna okko bolae ijama. Iyako sempajang parellu okko masigi'e. Pekkoni makkunraie. Lao tokki masigi'e. Makkeda engka ta desa, makkeda makkunraie makanja ko kui bolana, iya ko kui bolana makanja ko kui kamarana, iya ko kui kamarana massempajang itu lebih makanja. Cocokni. Nasaba magai, memang de na amang situasie. Nasaba engka pattutuna haddesae, de nagangka iyaro. Makkedai Nabitta, iyako meloi makkunraimmu lao masigi'e, aja muattiangi. Iyami ko ciaki aja na. Iyako meloki, de nawedding lakkai nattea benena lao masigi ko melo ilo. Nabitta makkeda, padahal istri itu boleh tidak ke mana-mana ketika suaminya melarang. De nakkeda Nabitta, aja muatteangi bainemu lao bolana indo'na, aja muatteangi bainemu lao pasae, de gaga. Makkeda Nabi, tapi iyako sempajang, iyako meloi lao masigie mabbere jama bainemu, aja muatteangi. Itu diperintahkan oleh Nabi. Magi biasa makkunraie, bahaya, Bu, nasaba mega tau macculi. Cuma makalele memang toje makkokkoe. Nattea makkunrai lao masigi mabbere jama, tapi lao mi jogging. Iya, lao mi jogging, tapi de to gaga to penra pada lao jogging, Pak Desa. De gaga di. Iya, lo. Oh. Iya. Iya, kalau ki jogging, Bu, alliki iya tu salara, salara trainingnge memang. Aja nana iyaro ketae, Bu. Namakapoi ga makkunrai lao jogging, sulara legging. Na iya tu leggingnge, Bu, tania sulara saliweng, sulara lalemmi. De to gaga koe. Angaku memang ni. Aja, de nawedding. Iya, aja lalo kasi. Madosaki itu, madosaki. Iyanaro makanja motu, de isa kada niga pammulai wije iyaro massulara legging makkero. Iya jero to pammulai ngiro melo galecce ro. Iyaro naccuri-naccuri ta. Iya. Iya. Iya, jadi aja, iyanatu yaseng kasiatu nasiatu, de natattutu, tabbukkumi. Nah, kalau aurat itu disuruh menutup, bukan membungkus. Iya, de namarigaga, Bu, loki jogging, loki lapro, kadu de namarigaga untuk kesehatan. Nabitta tu sibawa ni kesenna Aisyah, marepa lo lari, iya tu wettunna malolo-lolo mopa Nabitta masih kuat, de nengka nikala lari, tapi sekalinya umurnya Nabi itu sudah 50 lebih, ikalani ko benena lari, mappertandingan siba benena, makkalariang, itu juga Nabi itu. Makanya, tapi loki sibelah kaitta. Iya, loki sibelah kaitta, siakkatenniang 5 kilo lari. Iya, iya. Itu sebenarnya, dan itu memang begitu. Disunnahkan itu bergandeng istri. Iya, nasaba iya ko takkatenni limanna beneta tu, lega tu dosa, takdenna dosa-dosa itu ri pallawanganna. Iya, tapi iya mitu biasa ko botting paru je nasakkatenniang lima. Iya ko engka anak-anak na poda, ala yolo no. Bana wasa dipahala-halangi itu. Kadang ka gunci motoro male jokka no. Iya, wettunna botting paru, puah, pada lamari sigandeng. Lalaccika na tuli melo makkajoang. Ini penting saya wasiatkan. Tapi de to galakkai makkoro ko bodi. Engka. Jadi engka lakkai makkoro bacangi surah Yasin nang sija makkappo. Kemudian, ananda yang niga senna. Weh, Mama Raska, Masya Allah. Sudah lettu ni bacana. De toni palari. La, aja baca. Oh, iya. Iya tu korangnge na, pappada tu tau mampi e bembe. Pada tu tau mampi e saping. Iya ko de nakkatenni tuluna, tedde tu sapinna. Tedde tu bembe e. De napada tu bahasa Indonesia e, makkeda iya natamacca na mabbaca. Namo de nengka taruntu oki 50 taung nappaki mitai, macca moi bacai pemeng. Iya ko korang, pattellu taummi de tabacai, teddeng. Kalapa. Nasaba iya korangnge barakka, tedde sendiri. Ah, iya. Jadi, angajiki namomani sitengnga lampami siesso. Ko puraki massempajang subuh, alaki Korang, Bu, namo dua barisi mi, tellu barisi mi tabaca, aja takkeda cedde ladde, de, daripada de gaga. Supaya de to nateddeng iyaro bacata. Yang kedua, de to nabuta matae. De tu nabuta matanna teko esso-esso mangaji. De nabuta. Iyako najagamui mangajie, tapi aja takkacamata. Ko kabur-kabur ni tita, aja telli kacamata. Tasussui matatta, bacangi salawa, tasussui, nappaki millau doang. Puang, tapassukkurengnga pakkitakku, meloka pake bacai Korammu. Rewa tu pemeng. Iyo pui di ko kaburi toli mattiro mabela di makko, mala di kacamata. Ai, buta itu. Magi to matotta riolo mappangaji. Gangka 70, 20 na taung umuruna. Bakka bulu matanna meni natongko matanna nitappa. Manessa pakkitanna karena memang nillau. Apa de mettopa ga kacamata riolo. Iyo po makkokkoe kan karena kacamatana tauwe jaji makurang paddoangenni. Iyo po iya ilo dongi, insya Allah de tabuta. Ibu saya itu masih umurnya mungkin 90-an lebih, kena hampir 100. Semua pakkitanna mangaji. Jadi memang membaca Al-Quran itu berakatnya luar biasa. Iya. Jadi namo tellu barisi. Iya, tapi tabaca matteru ya, tabaca matteru. Mappamula Al-Fatihah tabaca matteru. Iya ko 5 taungngi nappa temma taroni. Iya ko sitaungngi nappa temma taroni. Jaji tabaca matteru ya, aja taparewai. Tabaca bani matteru. Iya ko siddi ni aya sesso, siddi na aya sesso. Iya, jadi begitu. Supaya agai. Iya ko mesi temma matu, taparewa si. Hanya sampai. Kangonna mappatemma korangngi, aga ibaca ko mappatemma korangngi? Wadduha la yawa to. Iya ko surah Binnas, la itutu ga? De. Iparewa ipemeng lokko Fatihah, nappa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Itu namanya talil Quran. Jadi apa iya ko temmai korangnge na de muparewai takko mateko, de muannennu korang asenna. Jadi iya ko temmai korangnge aja tatutui, illau dongi jolo puraki millau doang taparewai pemeng bacata lokko Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Magai supaya iyaro illau doang siki pemeng mannia mappatemma korang. Jaji namo mateki matu lettu toni pahalanya khataman Quran namanya. Nasaba pura iniakenni untuk patemmai korangnge. Iyana riaseng tau mangaji teppettu. Itu yang disebut dengan talil Quran. Ya, tapahang ya? Jadi tenna iya tiasengnge makkeda temma Quran na tutu de. Pada itu sempajangnge, matu ko massempajang loroki, suju paccappureng, taniakan memang ni massempajang assara. Taniakan memang ni, jaji kenro-kenroki lo, loki galungnge, loki pasae, natakko mateki okko pasae, namateiki sempajang, apa pura iniakanni melo massempajang. Iya, itu kuncinya. Iyanatu naseng tomatoa riolo sempajang teppettu. Aja takkeda, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," tattutu, etta patu pallawangenna. Pekko niko mateki. Makanya usahakangi suju paccappurengnge taniakan memang ni sempajang berikutna. Pada wettunna Ramalang, tarawe paccappureng, taniakan memang ni mattarawe tau pemeng. Itu adalah pappalampe sunga. Ko makkarobaki matu, iya ko igere karobae, niakan memang ni makkaroba tau pemeng, isempoyangi tu dalleta, yang kedua juga diberikan umur yang panjang. Makkitu sitongenna, aja na terputus. Nah, makanya ananda, pasengi, nak, jangan tinggalkan Al-Quran. Apa nappai je tu lettu bacana, depa natemma. Jadi, mengetahui bacaan, yang kedua memahami, yang ketiga tadabbur, yang keempat menghafal, yang kelima memaknai. Lima tu tongenna menafsirkan Al-Quran. Jadi pitu tu sitongenna jalurna. Tapi karena pelettu bacana. Iya. Jadi, pakkie. Iya ko meloki pakkapala korangngi anakta magampang. Magampang ko meki pakkapala korangngi. Makkeda pekko carana? Tapangaji pada gurunna Imam Syafi'i. Jadi iyaro Imanta Syafi'i ipangaji, de'ni palette ko de' napalai. De' nalette ko de' napala, jaji dua jori suro bacai, baca ke 40, napala, napala pi nappa lette. Jadi temma koranna napala toi. Iyo poi dia na malengo, ipalette ni, aja tapalette ko de' napalai. Taroni metta mangaji, makkeda we 5 taunni, atau ga kanjana, temma napala toi. Jadi de' natapatamai ko pesantren pakkapala korangnge. Apa napala memenni korangnge nasaba makko maneng tu to panrita mangaji. De'ni palette okko gurunna ko de' napalai. Iya, iyo poi di gurutta iya namalengngona napalarini. Melomi masija temma, de'. Sakai ko ka guru mangaji ko makanja ladde tu. Untuk makkorang loppopi, aja na korang Iqra, paku Iqra tu aja na napalai. Untuk natanreni, malettepi matu lokko korang loppoe, aja na tapalettei. Aja ni pangaji pole yolo, pangaji pole monri. Langsung juz 30. Aja jo nalai alif lam mim yolona, jaji alai jolo juz 30, laiyawa. Temma piaro, nappa tapalokko juz pertama. Makkitu sitonganna. Jadi, apa magai napake toni mappanguppu ko massempajangi. Iyatu ampai tau panrita juz 30 jolo napakeangengi. Nasaba iya ko kitu latihang. Wah, maka rejje tu juz 30 maderri sisele-sele. Pa, maponco mi namai kala. Makanya ko terlatih nana ko tu, magampang mani napala yolona. Makkiro. Makanya tu rata-rata penghafal Al-Quran itu masuk dulu ke juz 30. Napala pi juz 30, naparewa lokko juz 1. Jadi itu anunya. Jadi aja salai korangnge, nak. Kemudian yang ketiga, saya wasiatkan, iya tu ko korang, engka tu barakka'na. Jadi iyaro korangnge ko pura ibaca, illau doangengngi untuk barakka lino akhera. Jaji aja tatutu ijo korangnge, illau doangngi jolo. Ko puraki mangaji, namo siddimi aya, aja tatutu illau doangngi. E Puang, iya aya ubacae tapancaji barakka yokko lino, tapancaji syafaat yokko suri monri. Nappa tatutu. Karena Al-Quran itu syafaatnya de' natama te ranaka, apa natahat te supaya de' natama ranaka. Iyako syafaatna Nabitta, okko pi laleng naraka nappa najempuki. Iyako korangnge de' metto najagai aja patama yang kaka ilalenna, de' natama. Jaji itu ampai syafaat Al-Quran itu luar biasa. Anakta, makkedai gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iyako temma'i korangnge, anakmu mangaji napatemma'i korangnge, adakan acara seperti ini. Panre temma'i, pesanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Panre temma'i anakmu, akkibuako acara. Magai, itu salah satu tanda memuliakan Al-Quran. Jaji tania anakta imuliakan, korangnge. Jaji aja takkeda, wah, namuliakan itu anakna, de', korangnge imuliakan karena anak kita sudah membacanya. Iya tosi ko kui daerah Jambi, Palembang, iya kui sunna iya ananae. Nadaka syukurang. Woi, maraja pi nabottingnge. Iyo pi di ko massunnaki, de'. Magai, nasaba makkeda ipasellengngi. Jaji tellu tu sitongenna acara, Bu. Yang pertama akikah, yang kedua sunatan, yang ketiga khataman. Nah, iyana. Jadi, tapi biasa itu napassamangi, passamangi dua, akikah dengan sunatan. Makanya Hasan Husain itu lai sunna di umur 7 hari kelahiran, nai sunna. Iya, makanja tu sitongenna na aroanewe itu isunna di hari ketujuh kelahiran. Mitauni idi. Engka to tu sunna, siaga taung umuru'na ne sunna, 20 taung. Niga? Nabi Ibrahim. Wase-wase mi napake sunna. Itu. Iya, Nabi Ibrahim. Saya kira iya no pangolangan, Ibu. Mamagi pabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi saya wasiatkan, sekka'ta tapakanjaki. De' tu nanre balawoe ko makanjai sekka'e. Apa degaga carepana galungnge, degaga carepana sewe. Iya. Oh iya, engka cedde pangilawanna, ini kan bulan Syawal. Bulan Syawal. Engka tu ibadana, Bu. Puasa Syawal ta nulle selesai ni di. Engka sibaki wenni podanga nasa ka. Nakkeda sianu mani nasa iya puasa Syawal ku, Ustaz, enneng mani. Makkedaka de' patu gaga pale. Jadi ko engka tanaiki ko de' paga puasa Syawal, ta makkeda siaga pi puasa Syawal, kada enneng mani. Itu puasa Syawal, makije, Bu. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa satu bulan penuh di bulan Ramadan, nappa natambai enneng essona okko uleng Syawal, pada ko mappuasai sitaung bujuru. Pekko carana hitungi? Makkedai aya'e, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iyako pigau'i ciddi deceng atakku, upaggennakengngi 10." Makanya 30 essona ko Ramalang mappuasaki kali 10, makanya 300 jumlahna tu. Enneng essona ko uleng Syawal ikali 10, makanya 60. Jadi ki pasitambai 300, tiga sene, 300 tambah 60, berarti 360. Siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Selama 12 bulan. Iyatu ampai makkeda pada ko mappuasai sitaung bujuru, aja tasala pahang. Engka cappa'na mi baha desa e nala, nigi-nigi mappuasa Syawal enneng essona, pada ko mappuasai sitaung, de' na nappuasa Ramalang. Mappuasa Syawal mani bawang, ustaz e na nadodongi. Kan, makkiro, Bu. Iya ko engka puasa kadata, katellu pendapat, Bu. Appuasa kada ki jolo, aja tajamai puasa Syawal e. Nasaba iya puasa kadae waji, iya puasa Syawal e sunna'mi. Iya tu wajie inreng, iya ko de' tajamai tamate, ana'ta tu makkinreng. Buntu wajai. Makanya bayar dulu puasa qada, baru puasa Syawal. Pendapat pertama. Engka to pendapat kedua, makkeda de' namarigaga to mappuasa Syawal. Ini yang kedua. De' namarigaga to mappuasa Syawal, nasaba iya Syawal e ciddimi uleng. Iyaro qadae wedding mo 11 uleng. Mettamo, jaji pala yoloni puasa qada, puasa Syawal e, imonripi puasa qadae. Tapi makkeda iyaro na de' napalabai, mujami gale mutuo gangka 11 uleng. Ako mate, sehingga dia mengatakan bikin wasiat. Podangi anakmu makkeda, "Nak, engkau patu puasa qadaku tellu atau eppa, nameka mappuasa Syawal, mate kammaka na de' usempa tolai, iko tolaiangnga." Bikin wasiat. Yang ketiga, iyana magampangnge, appuasa kada bawanni, yang penting okko uleng Syawal. Itu puasa Syawal sudah ikut. Ciddimi jama, nasaba makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasaki enneng essona ko uleng Syawal. Puasa Senin Kamis ga, puasa Nasar ga, puasa qada ga, yang penting di bulan Syawal, itu sudah ikut puasa Syawal. Satu kali niat saja cukup puasa qada, maccioni puasa Syawalta. Begitu. Tapahanni? Iyana magampang. Iya, nasa iyana tu mai, oh, lapa make ga botting, Ustaz. Iya. Apa memang, tapi ndak usah dijadikan dasar, Bu, ya. Jangan, saya itu kalau puasa, iya tomi ya, aja na taccuri ko de' tamelo. Iya tu iya ko mappuasaka, na tiba-tiba ada undangan untuk jamuan makan, ko mappuasa sunnah ka, pasti lupa. Saya batalkan puasa. Nasaba magai, iyaro puasae ujamai puasa sunnah, memakan jamuan itu wajib. Makanya upalayoloi wajie untuk melepaskan sunnah. Iya. Iya, namo tette tellu, iya nangka molli manre, manreka. Iya. Kada tawae sayang tidak, karena saya menganggap bahwa ini wajib, yang saya lakukan ini cuma sunnah. Iya. Jadi makkiro. Tapi aja to sitattungkai. Asa to mappuasa na jolo mattolo manre koro. Enggak. Jadi itu anunya. Jadi ada kaidahnya itu, Bu. Jadi ada ulama pakai, tapi yang melanjutkan silahkan, tidak masalah. Jadi itu, jadi kongka kama tau makkeda maje pe nakkeda na mappuasa ka. Na manre tu, itu dasar yang dia pakai. Kira dua. Kemudian yang kedua, sempajanna uleng Syawal, kesa sempajang sunnah utaka. Ya kongka lasatta, de nulle dottoro e runtu'i, ta amalkan iyaro. Atau engka anakta massikola pesantren, na meloki ko macce maccarama, mancaji paccarama, tasuro jamai. Atau engka camat, kepala desa, anggota dewan, de nisseng mabbere sambutan, suro jamai sempajang, akan dimudahkan lisannya bicara. Yang ketiga, ya kongka inretta, insya Allah pasti lunas itu sebelum mati ki. Leppa. Carana ijama, tadduang rakacci dibere selleng, panguppuna Qul Huwallahu akka 15 setiap rakaat, selama delapan rakaat. Ya juara arua rakanga, akkeppa ite mabbere selleng. Duang rakacci dibere selleng, tapi panguppuna Qul Huwallahu maneng. Napura baca Fatihah, baca Qul Huwallahu, pattungkaki bismillah, akka 15 sirakangi. Selama delapan rakaat. Weddingngi jama di wettu duha, wedding tu ijama pura loro, tapi dena wedding jama pura assara. Pura mangaribi weddingngi jama, pura issa weddingngi jama, tengah benni weddingngi jama, sebelum subuh weddingngi jama, sesudah subuh tidak boleh. Nanti masuk waktu duha baru boleh dikerjakan. Engka mi sikkiri'na tu, Bu. Iya ko to purana mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Rakaat kedelapan, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim," 70 kali. Nappa salawa, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad," 70 kali. De toga paddoangenna, karena salat ini yang langsung menjadi doa. Iya ko engka lasatta, Bu, insya Allah langsung napitangi Puang Allah Ta'ala itu aga pabburana. Dan siapa yang bisa mengobati? Niatnya itu usolli sholati sunnatil utaka rakaataini lillahi ta'ala. Iya ko de tisseng mabbasara, kalabani wakkatte massempajang sunna utaka dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya, magampang niku ya toh. Iya, jadi itu anunya. Kemudian yang ketiga air hujan bulan April disebut bulan hujan. Hanya Syawal, lewat dari Syawal tidak boleh dikerjakan. Sebab sempajanna mi uleng Syawal, akkasiaga jama semampunya. Iya ko ciceng mi tulle jama selama Syawal, ciceng na. Tapi iya ko tulle esso-esso selama masih ada tinggal ini berapa hari, itu lebih baik. Iya. Jadi itu kuncinya hanya di bulan Syawal. Lewat Syawal jangan kerjakan, tidak boleh. Karena hanya salatnya bulan Syawal. Iya. Kemudian bulan Naisan, iyana bosie. Patetta tu bosi, pattima wae langsungi pole langie. Tabacangi Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq ka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas ka 70, Al-Kafirun ka 70, Ayat Kursi ka 70, nappa salawa ka 70. Iyaro wae tinungi selama 7 hari. Namo siteggo mi koe, siteggo ko rewengngi, aja tanasui. Itu lebih jernih daripada air aqua. Nappani namo tataro sitaung, 5 taung, 10 taung, dena lumu-lumureng. Wae pabbura memetto. Jadi, iya ko engka tau minung iyatu wae naseng Nabitta, ipasauwi lasanna. Iya ko tau degaga anakna, suroi minung. Orang yang tidak punya keturunan. Maka Nabitta, orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Iya. Pattima langsung papole langie. Sembarang esso wenni ga de nanci masalah. Yang penting langsung. Wenni pita doangi. Iya ko ibaca iyaro aya'na surana, massu sadda, usahakangi na degaga tau marukka. Supaya kita perdengarkan ke air. Iya, tabaca aja na lebbi 70 aja to na kurang. Iya metto tu kuncinna. Kemudian, pattungkaki bismillah. Kemudian, ini yang paling pokok. Idi tau madisingnge tinung, aja na tau malasae minung, tau madisingnge. Karena makkeda Nabitta, de nakenna ko lasa maraja, ko minung iya wae gangka sitaung mangolo. Nah, itu pattolak lasa asenna. Makanya disebut air Al-Quran, itu air hujan di bulan Naisan, bulan 4. Iya tania bulan Islam ya, bulan April. Kan ya April, uleng eppa. Ya na lewat April tidak bisa. Nah, saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa, Bu. Millau doangi jolo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hal. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli ni'matillah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahina Rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا الله يا عزيز يا غفور. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.